Balita tuyos. Nini iska baso na tuyos. Pare pagdali Jawa. Balik iska tuyos bas ka baso. Siya okay na ni. Ya tuyos. Iska baso palit na mo diri. Pinakalami na fruit salad sa intero. Kalimutan. Dito fighter puro ni sila. Nag-20 ja IJs. Puro tuyos. O prutasan, puro tuyos, patuyos. Ari ta diri ini. Tabi Jawa. Tabi kay mo agen lolo. Lolo, di ko lolo. At ang isa, Puloy Mulyanida, pero isa tinuod na pangayan, Jonathan Cohen, artista sa family business. Alam mo, katisoy, kung may Jawa na yung Jano, kung may Jawa, naman nila rin. Nagwagit ang tuyos, nagwagit. Dong. Pare ka mo dire. Oh, nag-vlog pa kani kami. Vlog pa kami. Nag-vlog, blue lager. Puloy Mulyanida. Prutasan, presko tanan, pakusog tuyos tanan. Prutas ka ang prutas gulay. Nag-vlog na niya, naggunit, redil. Fighter. Para lulo gyapon. Sa iya mga drawing commission, unta ka kay fighter mo drawing. Nice. Lulo gyapon. Amura Jawa. Okay na. Rocky lolo. Jawa luso din yung kaya. Ayos.